Mauliate ma di hamuna hulahulanami. Di ari na uli, ari na tabuhul, lumobi ma na binuhul ni holong ni asi ni rohanta marhite tondina. Denggan marture do di parsaoranta di tingki on rajanami. Rajanami, Raja Sihabolonan. Dison ro hami, ianakkonmuna, pamoruonmuna, marga Sitompul. Pasahathon holong, pasahathon sangap tu adopanmuna raja i Marpaung. Di siala las ni rohanami, di siala sangapmuna, na ro hami mandapothon hamuna, huboan hami do dison juhut na so sadia, juhut na marsaudara. Asi ma roha ni Tuhan, dalannami ma on, parjolo mangido tangiang tu Amanta na martua Debata, alai parhitean ma hamuna hulahulanami. Alani i dohononnami ma songon hata ni situatua i. Asa tintin ma na tinopa, bulu godang ma lias ni ruma, tung songon on pe na boi tarpatupa hami, sombahonnami parjolo tu hamuna rajanami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Mauliate ma hami, boti ma. Horas ma, salam kopi. Ingkon tu piring baen hamu. Na so margora baen hamu jo tuson. Mauliate ma di Tuhan Debata. Di na mangalehon las ni rohanta di partingkian on. Nunga be taruli las ni rohanta marhitehite tangiangta, jala dioloi Debata tangiangta marhitehite naung hot ripe, i ma borunami dohot boru dohot ianakkonmuna berenami sian bagas joro ni Tuhan Debata. Di partingkian on amangboru, ro do hami mamboan dengke simudurudur dohot na hatahata i amangboru sipitu hahundulan i. Nunga dison saluhutna dipasingkop hami. Suang songon i ma nang di hamu namborunami, amangborunami na matua. Dengke simudurudur ma goar ni on. Diudurhon asi dohot holong ni roha ni Tuhan Debata ma hamu amangborunami hu dolok tu toruan, di na laho paihutihut gomparanmuna tu joloan ni ari on. Dengke sitiotio do on. Pandohan ni na matua do na mandokkon: Tio ninna aek di sumur, ganjang aek di bondar. Tu tiona ma angka pansarian pansamotan tu saluhutna gomparanmi. Suang songon i nang tu amangborunami namborunami, suang songon i nang tu hamuna saluhutna amangborunami Gultom, las dilehon Debata, Sitompul, las dilehon Debata ma di hamu ganjang ni umur. Dengke sahat do goar ni on. Asa sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga hupasahat hami dengke simudurudur, dengke sitio, dengke sahat. Asa sahat ma tu panggabean, sahat ma hita on tu parhorasan, sigotgoti hami amangboru. Mauliate. Ima tutu rajanami. Sitompul, tarlumobi ma dongan-dongan sahuta, satahi saoloan, asa bantu hamu amang. Simandokkon. Untuk J. Sitompul boru Siagian. Berbahagia ini selalu mengucap syukurlah kepada Tuhan. Tuhan telah mendengarkan doa kalian berdua. Tuhan telah mengabulkan segala tentang pernikahan kalian berdua. Sihut Tiampang ibotonami, ima Simatupang boru Sitompul. Hamu jo parsubang tuson, parsubang. Pasahat hamu. Parsubang dua nai. Tu Sihut Tiampang. Parsubang nasional. Tulangmu dan bapak sama mama ya boru. Tu Simanggokkon J. Sitompul boru Siagian. Boan hamu jo tuson parsubang nasional. Inilah ciri khas orang Batak. Unang gabe sude hita parsubang, ini adalah parsubang pe tong i. Dan doa kami kepada Tuhan, kiranya sahat berdua saling mendukung menjalani rumah tangga ke depannya. Hulahula na marhahamaranggi. Saling menghargai, saling mencintai. Bahasa Batak yang bilang ini nang dengke simudurudur, udur hu dolok ma hamu, udur hu toruan. Tu dolok ma hamu marsulusulu ari, tu toruan ma hamu dapotan aek na tio. Artinya, samalah kalian mengarungi rumah. Lae nami Simatupang di dia? Manisnya, kalian mesti sama Simatupang boru Sitompul. Melaluinya di dalam perumah tanggaan kalian. Ini sitio. Kiranya Tuhan memberkati segala pekerjaan kalian. Anak manjae pe Sitompul boru Silitonga. Supaya kalian Hupasahat hami ma dengke tu anak manjae nami pe Sitompul boru Silitonga. Memberikan momongan. Hupasahat hami ma tu anggi hatubuan ni anak dohot boru tu hamuna dua. Sitompul boru Simbolon. Manang Bapak si David. Di Tigaras. Sahat ma leleng mangolu tongtong dipasupasu Tuhan. Bapa udana C. Sitompul boru Sitinjak manang ompu ni si Kimora. Asa pir ma pongki, Ompu si Kimora. Parsaongan. Pir ma tondimuna lujuluju nang di angka Bapa udana J. Sitompul boru Napitupulu. Bapak Gonzales. Boru Napitu, sorry. Boru Napitu, Bapak Gonzales. Bapa udana G. Sitompul boru Napitupulu, Bapak Ruth. Boha di hamu parhobas nami, maua, maganu. Parhobas nami, boha maganu di sambola on. Boha tulang, maganu tulang. Asa marsoara parhobas nami. Tu hulahulanta Raja i Marpaung, nasi kotak. Dijalo hamuna pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhan i. Dison huboan hami do dengke simudurudur. Sahali nai hugoarhon hami di hamu raja ni boru nami, asa boan hamuna jo nasi kotak parsubang khusus tu hulahula i Raja i Marpaung. Nanggo pala pitu kotak. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, sititik sigompa ma inna golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na binoan ni tulangmu, sai godang ma pinasuna. Dison ro do hami mangkalashon do ulaon las ni roha di pahompu nami. Di na mamungka parsaripeon hamu manjalo pasupasu sian bagas joro ni Tuhan i. Mangkalashon ma hami dison ompungmuna. Di tangiang nami, diboan hami do dison dengke tio, dengke sahat, dohot dengke simudurmudur. Tangiang nami do tu Amanta Debata, asa Amanta Debata na jumolo na mamasumasu hamu. Tung songon on pe dengke na diboan nami, mangkalashon ma badan dohot tondimuna. Boti ma na boi dipasahat hami. Nasi kotak hurang dope dua nai. Asa pir ma pongki, pir parsaulian aja ya. Pir ma tondi madingin di hamu angka pahompu nami. Ise maniop kunci ni gudang, kunci ni gudang. Horas, horas. Amen. Songon i ma di hamuna saluhutna, ina soripada, amanta raja, tarlumobi di hamu raja ni hulahula nami. Taringot tu hata ni sipanganon dohonon nami ma, tintin na tinopa, golang ma pangarahutna. Otik so sadia pe na tarpatupa hami hasuhuton, sai Tuhanta ma na manambai pasupasuna. Barang dua mangan ma hita. Dengke nangkining na tuson i uduran na i. Jambar raja nami, dengke nangkining uduran na i. Surat di ampang. Osang raja nami, jambar ni boru tubu nami do. Jala sipasahat. Raja nami. Las isi ma dohot pinggan parlompanan na raja nami. Suang songon i ma nang di hamu hulahula nami. Tulang nami, raja i. Bona tulang nami, raja i Siagian. Somba ma pasahat hami raja nami. Las disi ma dohot pinggan. Ketua.